Bari Gambia Isilaamoo dookuuta. Mandinkoolu le majority la alifaalu. Siyo doolu dunta i ko je, doolu bula teema, doolu bula janjaŋo la, i buloo kafu ɲoo kaŋ ɲiŋ diinoo tutu. Bii siidiŋ maŋ wuli ye kafoo loo Gambia kono, ka diinoo disrespect. Fo Mandinka dindiŋolu le ka wuli, i ka taa i ka diinoo disrespect. I faamaa niŋ nte faamaa le ka futa ɲiŋ diinoo loo. Bari nte faamaa la karoo la kafu maŋ loo, puru ka n faamaa la dookuwo tiɲaa. Atolu dammaa le wulita ɲiŋ tubaabuduu sansaŋ kono, ka diyaamu ali la siyo tooyaa la. Ka a bee dundi ɲoo to. Ali ko ŋa buloo kosi ali ye wo kuwo to. N ko m baŋ, i ko m mu tribalistoo le ti. I be tiɲaaroo la, niŋ ntolu bota jee, i ko ntolu mu tribalistoo le ti, niŋ m be jee, i buka n kumandi tribalistoo la. Wo nte maloo ti. Wo nte maloo ti. Wo mu maloo le ti. Seehoo be jaŋ, a be n jiibee la. I se requestoo kii naŋ. A be beteyaa la baake, i requestoo kii naŋ, ŋa i connect. I la screenoo be a la jee, a be jee. A kuwo balafaa warata. A kuwo balafaa warata. Ŋa naa ŋa loo ŋa sii tubaabuduu kono, ite misilimemaa ye bo naŋ Gambia. Ite ye duŋ naŋ tubaabuduu sansaŋo kono. Ite maŋ naa ke feŋ ti, fo i yelema i ye ke kaafiroo ti. Ka i la family faa maloo la. I ye naa konti diŋ jelu le kafuta wo kafoo ɲiŋ kono jee to, ko itolu be wo kafoo le sembentuyaa kaŋ. A moo jelu, a siyaata baake. Anduŋ i ko, i la alifaa foloolu. Fo i lafita a fo la moolu ye ko Mandinka kundaa alifaa foloolu bi jee minnu ka hadiisi kajafoolu ke. Walla alifaa foloolu bi jee minnu maŋ lafi Araaboolu la. So itolu ka wo taarambuloo le taa, ali nene kana soŋ wo la. I be ali la siyo tookuyaa la, i be ali taarambuloo tookuyaa la, i ye i bambu bukoo miŋ na, wo bukoo ye miŋ fo i maŋ tara wo ke kaŋ. Bukoo ko, ali ŋa taa ŋa Afrikanoolu karandi, m bee ŋa a karaŋ ŋa tanka, anduŋ ŋa n na kuwolu sutura bukoo ɲiŋ na. Bari i ye wo bukoo muta le, i ye a boycott, i ye a samba niŋ siloo miŋ na, wo le mu hadiisi kajafiriŋo ti ko n na alifaa foloolu. Bukoo maŋ i bula a la de. Bari i taata biti bukoo le kooma puru ka i la konnanteyaa express bukoo tooyaa la. Wo bukoo mu Mandinka bukoo le ti. Jumaalu le be jee, itolu le be jee. Kabiriŋ potoo mamanta jiyo kono, siyolu bee sabata, i dammaŋolu be jee. I ko itolu le ye jatoo faa. Ka Mandinkoolu tookuyaa. Fo Casamance, fo Casamance. Moo bi jee miŋ ye a loŋ ko dala video bondi. Ka a je ko niŋ ko i be diyaamu la Mandinkoolu le tooyaa la. This is faasikiyaa le mu ɲiŋ ti. A fo ite mama foloolu. Bari Mandinkoolu bee daa te jee. Mandinkoolu daa te ɲiŋ kuwo to. Ali i bondi jee to. A kuwo balafaa warata. I loota ɲiŋ internetoo kono jaŋ ne ka i faŋ kankulaa, ka Mandinka kundaa bee nondi, ka hadiisoolu kajafi, ka moolu haaɲindi Ala la. Fo labaŋ faŋ, i kuŋo kono faŋ, i ka correctionoo soto puru ka Ala correction. Kuraani kuloolu ka i correction ka balaŋ a la. Ka kuwo correction ka a loŋ ka soŋ a ma, aniŋ ka correction ka a loŋ ka balaŋ a ma. Ɲinnu ka correction ka a loŋ ka balaŋ a ma. Hadiisoolu be duŋ na jee, ka a bee kasar kasar. Seehoo felenti miŋ ye a loŋ ko daa lafita ka a invite puru a ye naa naŋ. Ŋa a miira lafita le puru a ye requestoo kii naŋ. Niŋ i ye i la screen boardoo ti jiibee, i be request buttonoo tara la jee le, i ye a click. Niŋ i ye a click, i ye i la telefonoo la rotate samba, miŋ ye a loŋ ko niŋ telefonoo i ka a muta tentiŋ ne ka type, i ye a turnindi tentiŋ. I be optionoo jindi la, i ye rotate maa, a ye turn. Kendiŋo ɲiŋ mooroo doo le mu, a la kuwo buuɲaata n ma baake, a ye kumoo miŋ fo a sooneyaata. A ko niŋ ali be siyolu, niŋ ali be Mandinkoolu tookuyaa la, ali a fo ali la kaabiila kaari, ali la saatee kaari. Mandinkoolu te kiilaa fanendi, Mandinkoolu maŋ tara jaŋ puru ka kiilaa la kaŋo soosoo. Atolu la kaabiiloo aniŋ ali la alifaalu, ali mamaɲolu. N ko gaa, thank you very much. Ɲiŋ ne mu taarambuloo ti miŋ ye a loŋ ko m be a against kaŋ puru moo kana sumaŋ a la. Ali la bukoo naati naŋ, ŋa ali la bukoo karaŋ. Bukoo ko ali ye a samba naŋ fata fiŋo ye. Bukoo maŋ a fo ali ye taa ali ye hadiisoolu kajafi. Bari kafu kiliŋo miŋ ka hadiisoolu kasar kasar, wo kafu kiliŋo le ka loo wo bukoo ɲiŋ kooma i ka a dadaa. I te bukoo jalayi la de, bari i si hadiisoolu jalayi. Niŋ i ye hadiisoo kick i siŋolu la, i ye bukoo ɲiŋ muta i ye a kuruntundi i buloo la. I ye a dundi kuu ke weeroo kono, i ye a protect. Maalaŋ kafoo le be looriŋ jaŋ. Ali dokoomaalu bi jee, ali barindiŋolu bi jee, ali la koosinoolu be jee. Sumaŋo kafoo la TikTok kono. Taa social media dulaalu to. Mandinkayaa be tiɲaa kaŋ ne every day ɲiŋ internetoo kono. Mandinkayaa too be kuyaa kaŋ every day ɲiŋ internetoo kono. I be a sendi kaŋ diinoo la, ka Mandinkayaa dadaa ka a ke jooraŋo ti ka diinoo against a la. Ali duŋ ɲiŋ TikTok kono, ali be i bee tara la jee. Ali taa ali ye jiibee ɲiŋ TikTok kono, kafoo le mu. I be ɲiŋ Facebook, i be TikTok, i be everywhere. Ka Mandinkayaa muta ka a ke jooraŋ baa kataŋo ti ka a niŋ diinoo sendi ɲoo la. Ka taama Mandinkoolu buloo tooyaa la ka taa ka diinoo kajafi. Mandinka diŋ jelu le be laariŋ kaburoo kono minnu mu lonnaalu ti? I la kafoo, ɲiŋ la ɲiŋ kafoo taarambuloo, i ye a loŋ a ka muŋ ne fo? Kafoo la movementoo is talking. A ka muŋ ne tandi? Ko Bunjaŋ itolu la kafoo la lonnaa, i la ɲiŋ kafoo la diyaamulaa, hadiisoo la kuwo to, wo le ye londoo soto Bunjaŋ ti. Wo le ye londoo soto Hata Bojaŋ ti. Wo le ye londoo soto Ustaas Jane ti. Wo le ye londoo soto Kaŋ Kalifa ti. So wo le ye londoo soto minnu faŋolu be baluuriŋ, i be niyo le maŋ faa foloo. Ate miŋ ka diyaamu wo ɲaama Mandinkoo le mu a ti, a bulu kosilaalu mu Mandinka diŋolu le ti, kafoo faŋo be looriŋ Mandinkoolu le tooyaa la, kaatuŋ ko i bukoo miŋ soto i ka a fo a ye Nkoo. Wo Nkoo naata le a ko puru ŋa a karaŋ, i ye a karaŋ, komi nte niŋ ite denta ɲaameŋ ŋa Angalee kaŋo karaŋ na Gambiya kono. Wo mu kaafiri kaŋo le ti. Wo, a maŋ moo forcé, a diyaata ntolu le ŋa taa ŋa a karaŋ. Feŋo miŋ ye a loŋ ko kaafiri kaŋo le mu, a diyaata n ɲe le n taata ŋa a karaŋ, moo maŋ n forcé. Sakantuma i kaŋo miŋ suusuu. Muŋ na i te wasu la wo la? Ntolu ɲanta wasu la wo le la. Wo kaafiri kaŋo ŋa wo karaŋ ne, a maŋ diinoo against. Bii ŋa kaŋo miŋ suusuu wo le bukoo naati. Niŋ a be a ɲaama, n ɲanta taa la buloo bootoo safee la ŋa wo karaŋ. Ŋa wo dundi ŋa ɲiŋ kaafiri kaŋolu bayi n na bankoo kaŋ. Ite baamaa niŋ nte baamaa ye kodoo joo ɲiŋ kaafiri kaŋolu kunto. Ŋa wandi baamaa la kaŋo suusuu. Kaŋo karaŋ. N baamaa ɲolu le kodoo joo ka taa wandi baamaa la kaŋo karaŋ. Wo wandi baamaa miŋ na kaŋo ŋa a karaŋ ABCD. How are you? Are you good? You fine? Naata ke sumbaalu ti. Palimento. Niŋ kaafiroo ye i karandi i buka balafaa soto. Ŋa ɲiŋ Angalee kaŋo karaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ tumoo miŋ na, n na bankoo buka dookuu noo. Muŋ ne wo noo? Because ŋa wandi kaŋolu le karaŋ naŋ. Niŋ kaafiroo ye i karandi i ka ke suŋo le ti. I ka ke bandiyo le ti. Saayiŋ i baamaa mu misilimoo ti, nte baamaa mu misilimoo ti. Wo bukoo naata i ka a fo miŋ ye Nkoo. Fo ite a meŋ niŋ ntolu ŋa wo bukoo ɲiŋ karaŋ, wo ɲanta ntolu ke la suŋolu ti. Because ŋa n la siloo le suusuu, ntolu baamaalu barakata le, n baamaalu la siloo niŋ ŋa wo suusuu, ɲiŋ bankoo be kana la le. Wo bukoo naata, ali ŋa a dundi ɲiŋ bankoo kono, ŋa Isilaamoo bula. Bari i maŋ wo ke de, i wulita Mandinkoolu tooyaa la, i dendeta wo bukoo kooma, because wo bukoo Mandinka bukoo le ti, ka taa ka Isilaamoo barama. Woto ka loo niŋ Mandinkoolu tooyaa la, ka Mandinkayaa ke jooraŋo ti ka Isilaamoo against. Ali ko ŋa buloo kosi wo kuwo ye, n ko n baŋ, i ye n kumandi tribalism la. Jumaalu le bi jee, duŋ TikTok kono i be i je la le. Taa jee, i be ali la saatee diŋo je la wo kafoo kooma jee to. I ye moofiŋyaa fisiyandi diinoo ti. I ye moofiŋyaa taa, i ye a faasaa fo i ka duŋ kiilaa la. I ka nenkendeke. Ka kiilaa kajafi, ka diinoo kajafi. I ko i ka moofiŋyaa le faasaa aniŋ Mandinkayaa faasaa. Ka moofiŋyaa faasaa, ka Mandinkayaa faasaa. I ye wo le tambindi diinoo ti, ka duŋ diinoo la, ka disrespectoo siifaa bee ke jee. Wo Mandinka bukoo miŋ be i bulu, i ka wo protect le ka a bula weeroo kono, fo i ka i daboolu taa i ka a feeneyaa la. Puru bere kana maa, feŋ kana maa. Bari moolu la hadiisoolu niŋ n na kuwolu, i ka i damfu i siŋolu la, i ka buloo kosi ɲoo ye. Maalaŋolu be ɲiŋ Tubaabudu. N be wo fo la m maŋ faa, kaafiri kafoo fanaŋ dooloota i faŋo le jana. Jumaalu le bi jee? Mandinka diŋolu le bi jee. Ɲiŋ Kemet kafoo. Ŋa fula musundiŋ kiliŋ soto jee. Wo fula musundiŋ kiliŋo, niŋ i ye wo niŋ kee kiliŋ kafu ɲoo kaŋ jee to, maybe 1 plus 1 is 2. But 1 niŋ 1 ne ka compare. Fula musundiŋ kiliŋ be jee. Mandinka musundiŋ fula kafuta i kaŋ jee to. Bari kewolu bee ka kuma Mandinkoolu. Siise lomu, Tuure lomu, Kamara ɲolu, Jayite ɲolu, Konaate ɲolu, Keyita ɲolu. Wolu le be jee. Ɲiŋ ne be fo la de. Ɲiŋ ne be fo la. Anduŋ n ka ɲiŋ diyaamoo miŋ ke, i be n kumandi tribalist. I don't care. Ite la taa kaafiriyaa kono, wo le ka nte balafaa. I maŋ malu, i maŋ sila. Ali ka loo, ali ko ŋa muru n na alifaa foloolu kaŋ. Kemetoolu la alifaa foloolu mu jumaalu le ti, niŋ i ko ŋa muru n na alifaa foloolu kaŋ? Because nte la alifaa foloolu maŋ tara Firawuna nooma. N na alifaa foloolu maŋ tara ɲiŋ jalambatu kuwolu to. Ali ka wuli, ali ka loo. Ɲiŋ kafu fuloolu le ka ɲoo, i ye i buloo dii ɲoo la ɲiŋ TikTok kono. Itolu le mu baadiŋolu ti. Niŋ bii sunniyo ye kumoo fo miŋ mu Ala niŋ kiilaa ti, i ka a je le bii suufii dindiŋolu minnu be jaŋ, itolu le ka wo sunniyolu raddu. Anduŋ wo suufii dindiŋolu le be bitiriŋ Nkoo bukoo kooma, itolu le ka wo sunniyolu raddu. Wo ko Ala ko kiilaa. I ka biti suufii kuloo koto, woto Nkoo kuloo koto, i ka wo raddu. Niŋ i ye wo raddu, Kemetoolu ye naa i comment to, ali niŋ Kemetoolu ye ali buloo duŋ ɲoo kono, ka moolu neŋ ɲiŋ TikTokolu kono dulaalu to. I ko itelu be kesoo kaŋ. Niŋ moolu diyaamuta i taarambuloo la, siyo fintita i taarambuloo to, i be i la siyo tookuuyaa la, i ko m maŋ ɲaŋ na wo fo la. Ali taa ali ye a jiibee, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, very simple. Mandinka diŋolu le loota, i ko i la alifaa foloolu. Ite nene ye a moo le Mandinka duu, alifaa foloolu be jalambatoo la. Ite nene ye a moo le Mandinka duu, alifaa foloolu keta konnantewolu ti, i ko ka kiilaa le kajafi. Ite nene ye a moo le Mandinka duu, i ko Mandinkoo niŋ moo be siiriŋ a ka a maŋ lafi a la. Taa n na bii Gambiya kono, buŋ wo buŋ i sumanta jee ko Mandinkoo fele a niŋ a la futuwo bi jaŋ futuwo la. Woto miŋ be futuwo la jaŋ a bota Mandinka baa le bala. Bari wo Mandinka baa hee naa niŋ fuloo be futuwo la. Wo fuloo le hee naa jaŋ aniŋ Mandinka baa niŋ suruwaa aniŋ joolaa le. I hee ne be, i be janjandi i be futuwo la dulaalu to. N dunta ɲoo kono la, a te bondi noo la.